Маттур та хастар арсем ҫӗршыва хӳтӗлесе хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫлаҫҫӗ. Чӑваш каччисем те Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнче хӗсметре тӑраҫҫӗ. Ҫулсерен Чӑваш Енрен вун-вун ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлӑ яш Балтика флотне хӗсмете каять. Ҫар карапӗ ҫинче вара чи маттур, хастар, ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлисем ҫеҫ лекме пултараҫҫӗ те. Балтика флотӗнче хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫлакан яшсемпе видеокӗпер мелӗпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тата ашшӗ-амӑшӗсем ҫыхӑнӑва тухрӗҫ. Флота хӗсмете каякансем чылай чухне Чӑваш Ен ракета катерӗ е Ҫӗнӗ Шупашкар ята тивӗҫнӗ минӑсем шыракан ятарлӑ тӗп карап ҫинче хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫлаҫҫӗ. Тӑватӑ яш тӑван енпе ҫыхӑнӑва тухрӗҫ. Тӗлпулӑва пухӑннисем Балтийск тӑрӑхӗпе Чӑваш Республики яланах туслӑ пурӑнса тухӑҫлӑ ӗҫленине палӑртрӗҫ. Пирӗн тӑрӑхран флота каякансем тӑван енӗмӗр ячӗпе хисепленсе тӑракан карапсем ҫинче яваплӑха туйса хӑйсене тивӗҫлӗ тытнине палӑртрӗҫ. Тӗлпулӑва каччӑсен ашшӗ-амӑшӗ те хутшӑнчӗ. Вӑл мӗн ачаранпах флотра служить тума ӗмӗтленнӗ. Салтака кайнӑ чух Ночваксарск корабльне лекнӗшӗн питӗ савӑнӑҫлӑ. Салтакра ӑна питӗ килӗшет, питӗ хаваслӑ. Май пулсассӑн звонить туса, ой, шӑнкӑравласа хыпарсем каласа парать. Хӑйӗн пурнӑҫӗнчен кӑштах. Кунта питӗ тунсӑхлатпӑр. Кашни кун килессе, хӑҫан таврӑнасса шутлатпӑр. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев салтаксемпе офицерсене уяв ячӗпе саламланӑ май ҫӗршывӑмӑрӑн тинӗс чиккисене хӳтӗленӗшӗн, хӑйсен тивӗҫне яваплӑ пурнӑҫланӑшӑн тав турӗ. Балтийск хулин офицерӗсем те калаҫӑва хутшӑнчӗҫ. Чӑваш каччисем ҫирӗп, яваплӑ, хастар пулнине асӑнчӗҫ. Палӑртса хӑвармалла, икӗ ен 25 ҫул тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлесе ҫитӗнекен ӑрӑва ҫӗршыва юратма, флот пурнӑҫӗпе кӑсӑкланма, хӑйсен тивӗҫне тупма пулӑшса пыраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Бахтияр Велиев.